Merhabalar, Anatolia Hospital Çocuk Hastalıkları bölümünden Doçent Doktor Ural Kesik. Bugün sizlere çocuklarda uzamış öksürükle ilgili bilgiler vereceğim. Uzamış öksürük tabiri çocuklarda 2 haftadan fazla süren öksürükler için kullanılmaktadır. Genellikle çocuklarda öksürüğün sebebi virüs kaynaklı enfeksiyonlardır. Fakat bu enfeksiyonlar olduğunda öksürüğe ateş şikayeti de eşlik etmektedir ve aileler genellikle öksürüğün sebebini bu tür enfeksiyonlara bağlamaktadırlar. Fakat ateşin eşlik etmediği, geceleri sık sık öksürüğün arttığı, kriz tarzında çocuğu öksürerek uykudan uyandırdığı öksürük türleri de bulunmaktadır. Bu tür öksürüklerin genellikle alerjik olma ihtimali daha yüksektir. Özellikle ailesinde alerjik bireylerin bulunduğu çocuklarda öksürüklerin alerjiye bağlı olma ihtimali artmaktadır. Bu tür durumlarda net bir teşhis ve gerekli alerjik tahlillerle hastalığın tam nedeni ortaya konulabilir. Eğer uzamış öksürükle ilgili bir şikayetiniz varsa bize başvurmanızı öneririz. Sağlıklı günler diliyorum.